Start na. Ging. Ano kay o yun, Nimrod tsaka Reapers kasama natin. May game na pala. Nimrod tsaka Reapers. Unahan boy. Galaw kayo. Tangina kaso. Wala kang marereso pala dito. Off ako, Ano? off preso boy. Ang ino nung hero, naka-auto loop lang oh. Compress, tara, galaw tayo boy. Tara. 1-0 agad oh. Pag rin kaliwa. Ayun, nagpipid yung mga burat. Ito, ginawang sakahan na lang. Ito, ready, one up. Ito yung kabila, chain. Up. Oh. Ito, ready, one. Up. Tumusok na lang no. Ito, ready. Dito, pasok ko, combo. Up. Ito, mga burat to. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ayun lang. Kaya putang ina mo, yun lang. Mali. Takbo mo na, boy. Tang ina na, doon pala Reapers. Okay, More pasok ko boy. Saan? Huwag na, tatakbo ko na lang to. Takbo mo na lang. Delikado tayo dyan, boy. Babs kayo dito. Babs, boy. Babs. Nasa lubang yan si Maki. MS sa butas tayo. Kaliwa butas, boy. Kaliwa butas, boy. May match ako dito. Oo, pres. Marami dyan sa may portal. Oo. Tutulak ba? Tara, tinulak na. Tara, MS sa 3 ito. Tara, galaw. Gala ka lang, Nix. Wala kang marereso, boy. Puro zombie yung toxicity. Ito, ready, one up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy. Isa pa, ready, one. Up. Yung corrupt boy, ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Oh, wala na. O kayo boy, naka-live kayo. Makro. Atras muna. Benyan yung problema. Benyan, naka-Benyan yung FS nila. 3, 2, 1, tara tulak. Ready, 1. Ready, 1. Up. Ito na lang muna yung mata, oh. Ready, tara. Labo, ito, chain. Up, si Maymay. Oh, makro. Taas Jer, madami. Tara, angat. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Oh, dito lang. Ayun, baba tayo si Chips, oh. Tara, baba. Ito, ready, 1 up. Super Jalen. Ready, makro. Kanan. Ito. Slow ko lang to, ah. Ready, chain. Up. Makro. Ito, ready, 1. Baba na. Ito, ready, 1. Up. Nako na. Nasa PF pa, ready, chain. Up. Ito, unggok ko. Nice Makro. PF boy, ito, ready mo. Ready, 1. Up. Ayan boy, ready, chain. Up. Ella. Dito lang. Tara pa rin tayo, boy. Makro. Dito lang, ah. Ayun, ready, 1. Up. Dabaw, ready, combo. Up. Ready, Sinoxy, ready, chain. Up. Baba na. Gago. Isa pa, ready, combo. Up. Gago, di ko nakita sa Dive mo, baba. pag ganun. Sorry. Takbo na yan. Win na. Gusto ng left, o kaya right. Win nyo na. Tara, kanan tayo, boy. Nabuhay yung chambe. Chambe. Tara, kanan tayo. Makro ko, boy. Makro ko. Wag muna. Ito. Makro. Tara, 3 ito. Tara, kanan. Si Bugok nandito rin, oh. Tara, bante pa. Dito pa isa, oh. Bante pa. Dito isa, oh. Dito lang. Ito, ready, combo. Up. Yung problema, boy, ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, stick, oh. IC boy, ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Yung Toyota. FPS. Asan yung boy? Asan Matay yung ako, natin? Ready. Combo. Wala. Combo. Up. Tara, dad. Namatay ako. Walang BABs. Yung FPS natin nasa unahan. Tara, takbo na lang natin, boy. Ito, ready, chain. Matay kami. Up.
Bibigyan mo next. Ready. Slow ko lang. Slow ko lang. Papapatay na yan eh. Makro. Tara, pabase tayo, boy. Pabase. Saan? Dito kami sa may right. Wala, Ano, wala na ba kasi command eh. 1. Ito, 1. Up. Wala, di abot. Dito lang. Dito lang muna. Emis tayo. Nasa ito, atra, galaw. Galaw. Compress ka dito kay Madam Hilda para isa emis lang. Tara, makro. Wala kami MH eh. Wala kay MH. Wait lang, baby. Asang... May MH kayo, Ito. nag-RP kayo sa malayo, dumikit kami, tsaka kayo lumayo, nag-MH kayo. Tara, galaw. Ito, ready combo. Up. Tangina mo. Gago, pumunta kami kay Madam Hilda, boy. Nag-MH si baby sa base. O, base mo na lahat, boy. Base mo na lahat. Akro, MH sa. Baby, ikaw. Kaka-MH lang ni Madam Hilda. Tara kanan. Ready, chain. Up. Ito, ready, 1. Up. Okay, bante. Akro. Ito, kaliwa. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, yung Noxy. IC ba? Isa pa. Ready, combo. Up. Ready. Oh, wala na. Tawid na. Kabila. Baba. Dito, compress. Tulay, boy. Tulay. Saan kayo, boy? Yan tayo eh. Yan, hindi tayo nagkakaintindihan eh. Sa iba-iba kayo sumusunod eh. Makro, boy. Saan ba tayo? Kanan. Ito, ready. Chain up. Makro, ako. Huwag nyo na sundan yung si Judah. Yaman. Tara, makro. Ito, ready. 1. Up. Ready. Angat. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ito, butas lang, boy, oh. Ito yung naka-plus 9, no? Compress nga, boy. Ready, 1. Up. Yung JL nga, boy. Makro, nakayuwa ko. Baba. Ready, chain. Up. Baba na. Makro. Makro lang. Okay, dito lang. Dito lang. Tulak tayo niyan. Tara, makro. Balik. Ready, 1. Up. Tara, angat. Ready, slow. Sarin, slow. Up. Makro, ready, combo. Up. Okay, die, boy. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. IC, boy. Isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Wala na, Madam Hilda. Sayang. Babalik pala yan. 5. Okay, dito lang. Wala pa tayo FS dito. Mabubuhay pa lang. Wala pa si baby. Okay, galaw na natin to. Okay, Madam Hilda. Tara, makro, kanan. To, chain. Up. Makro. Pagit na. Makro, baba. Bana. Baby kasi yung isang FPS yung sinusundan eh. FPS na nga yan eh. Susundan pa ng FPS. Makro, bay. Makro. Tara, pabase sila, bay. Dito lang. Tingnan si Madam Hilda. Tara, MH tayo dito. Angat tayo. Tara, angat tayo. Kanan. Okay, makro. Makro lang. Ano, ready, 1. Up. Tagos, ready, combo. Up. Sa gitna, ready, chain. Atras, chain. Up. Isa pa, ready, 1. Up. Sa gitna, boy. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up.
Atras. Sige, wait lang. Wala pa ako dyan eh. Wala na akong vision. Wala na akong vision dyan. Ready 1. Up. Sige, pasok ka. Ano ba to? Ready Red. Tara. Up tayo, Red. Brad, chain. Up. Combo, up. Sige, medyo na lang. Tara. Dito ako. Sa kanan. Sa kanan nyo. Baby, naliligaw. Nasa baba. Makaram ako. Damage Makaram. damage. Wala kayo, mate. Sige, wait lang. Sige, bisan nyo ba ya? Si baby nandun sa baba eh. Pangat. May kalaban na dyan, baby. Huwag ka na umangat dyan. Ito, ready combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Sa atin. Makara, baba na. Baby naman kasi. Ikot na kami. Doon ka pa rin pumunta. Ito, ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Oh, dito lang. Tara, ikot tayo, ready. Wag nyo nakarating yan, boy. Sayang na skin natin, makunat yan. Ano kami light speed eh. Teka Dito lang. lang. Iris mo na. Ikot-ikot si baby, boy. Hirap mag-adjust sa'yo. Oh, overextend ka na naman. Ayun na. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy. Isa pa, ready, 1. Up. Ready. Patay na yan, boy. Makaro. Ayun pa, Ito, problema. ready, combo. Up. Yung FS tutukan niya. Ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Ready. Wala na. Takbo niya na, boy. Takbo niya na lang. Hirap mamatay ah. Tangina. Takbo niyo na. Sa stick pa kayo nagpapatay, bis. May Starfall sa harap niyo ni Kitty. Anong kulay to? Green yan. Tara, pag-green tayo. May tao dyan? LS tayo dito ah. Wala. Tara, 3, 2, 1, tara, pasok green. Sama ka kay Lamart, Nix, hindi ka makakaano sa amin. Mahirapan ka rin. Tara, makakaroon pa ba tayo? Kabiyal ako. Pa tayo, sige mamaya na bis. Ito, chin up. Papunta dyan pag green yung kasama niyan Problema. Dito makara. Makara, dito sa baba. Ito, ready combo, up. Ready, 1, up. Ready, chain, up. Ubos na boy, ubos na. Makaro muna. Bibigay niya, makaro muna. Gago, di ba namatay yun? Namatay yun Yung chips pala napatay ko. Makaro. Likod. Ito, lower pala yun. Makaro. Angat. Ito, kanan. Die na to die na rin to Sa FS mababa die na ng FS Okay, ready. Slow. Up. Ready, combo. Up. Punta yun. Ready, 1. Up. Nice one. Content, boy. Chain up. Likod. Ready, 1. Ready, slow. Wala, light speed na lang boy. Wala talaga. LS na lang. Ito, saan ka to? Ready, 1. Up. Super jolly, no? Ayun ready. Sa taas. Ready, slow. Up. Makro. Okay, dito lang. Dito lang. Yan, mid side. Tara, baba tayo. 3 ito, tara, baba. Baba, kaliwa. Ito, ready, 1. 1. Up. Ang ina mo. Makro. Gigisagad mo dito boy. Ready. Chain. Up. Ito, ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Meron pa dito, ready, 1. 1. Up. Walang bawi. Ready, combo. Wag na boy. Wag na. Ini-slow ko lang. Wala kayong bawi Kaliwa. Ano yun niya? Walang bawi. Makro lang, boy. Nakalive pa naman yung boy. Baba tayo dito, makro. Wala ko dyan. Anong kulay yan? Ay, wala ka pala. Pasok ka pula. Tara, balik tayo pula muna, boy. Hirap Balik tayo pula. Pa-easy daw. Easy kita. Balik kayo pula. Easy ko lang yun. Pwede naman dumag-easy. Ito, ready, 1 up. Makro.
Ang ina mo nakasalubong ka sa truck Lang, tara, upper to line nila MH sa 3 ito, tara, upper to line nila, bes. Macro. Macro, baba, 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 baba. Baba. Ito, ready chain up. Macro, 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 kanan, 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 kanan. Anan? Oh, wala, balik, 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 balik. Macro, macro, macro. LS dito, LS dito. LS dito, ito, tara, tara, angat, angat, ready, slow up. Layo be. Ready, 1. Up. Angat, ready, chain. Up. Yung QIXO, pabihin naman ako, bes, Yan Pain na, naman. sila Tara, Anton. ready. Takbo nyo, takbo nyo, takbo nyo muna, Tangina mo, ready. di mo pinalag boy. Ganda ng Combo. pwesto natin dun. Up. Gago, nandito kasi ako sa tulay, boy. Naiiwan ako, bis. Kaya nga, Jer, palagan nga natin dapat. Andun kami lahat oh. Sayang. Kasi ikaw hahabulin nun, sa'yo magpo-focus yun eh. Makakakombo kami. Gusto ka BB, di ba? Wait lang, kumbuhin ko. Basta, basta. Yan na, DC. Combo. Wala si baby. Hindi mo nga yan. Nagdig ng party. Asa ka? Dito kami sa kulay, ah. Uy, Saan yung baby? Nagdig ng party ang puta. May tao dyan? May kalaban dyan? pabalik na kami dyan. Tara, makro, makro. Gapang na lang, boy. Mayroon doon yung naka-plus na yun. Makro, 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 makro. Gapang, gapang, gapang. Compress lahat dito. Compress lahat dito. Yaman na si Raiden Beast. Tara. Makro, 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 makro. Oh, ready. Cut. Kaliwa, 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 kaliwa. Kaliwa, 1. Up. Ayun ka. Patayan, boy. Baba, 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 baba. Baba. Putang ina, mga zombie, oh. Kanan, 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 bis. Ulolo Papatayin talaga niya na nito. yan eh. Papatayin niya na kung di natin nakita eh. Oo, papatayin niya yun, boy. Angat. Angat. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Baba na, baba na, baba na, baba na. Huwag niyo na bullying, bis. Baba na, baba na, baba na. Sa Alam baba, boy, sa baba, kita sa lang. baba. Dito. Ikot tayo, boy. Ikot tayo, ikot tayo, ikot tayo, ikot tayo. Kaya nga, pa-light speed lang. O, game. Wait lang, wait lang. Gago, walang emit si Nixie. Pag-iintindihin ko pa kayo, boy. Mahirap, bis. Ibugo ko, naiwan. Ba't si baby nandun? Ready, chain. Up. Nice Ang 180. Tangina, ganda yung... Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Ito, ready combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Wala na. Baby, sama ka naman. Ano ba? Lalaban ba natin to? Sabi, nareso ako. Papunta akong green. Apa kayong green, apa kayong green. Sabi mo, pagpapasok na kami, wa. Pag nandun ka na, Okay, silipin ko muna, sisilipin ko muna. Bugok, nasan ka ba? Ano, kanya-kanya tayo, boy. Kanya-kanya nga lahat eh. Ultimate, tara, pasok kayo, boy. Kanya-kanya lahat. Lala. BL, wala kami BL. Ano? Ready. Combo. Wait lang. At makro. Gago, layo. Lala natin, boy. Takbat ako. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. IC boy. Ina Isa mo, pa. Ready, tumayo combo. ka. Up. Putang ina kasi makaumahabol. Alanganin na. Wala na, boy. Papatay nyo na, boy. Papatay nyo na. Base tayo, boy. Base tayo. Base tayo. Pasok ko na. Wala mo na papasok, boy. Wala naman papasok. Papatay nyo muna lahat dyan. Ayaw niya? Tara, galaw tayo dito, boy. Ayaw talaga nila, boy. Mahirap talaga. Hindi mo alam kung bingi o ano eh. Ako na, boy. Baba tayo. Kanan. Ay, kaliwa. To, ready, yo. Chain. Up. Ready, 1. 1, up. Wala na. Tawid kabila, boy. Tawid kabila. Makro. Dito lang muna. 3, 2, 1, tara, angat. To, ready, 1, up. So, yan, bis. Diba? Kanan.
Okay, macro lang. Tonto no, ready chain. Up. Macro. Yan po, sa likod. Dito lang, dito lang. Oh, likod, ready, 1. Up. Bago, hindi Tara na. naabot. Dito lang. Tara, Tagal eh, macro. 30 peso. Para Ha? sama-sama tayo lahat. LBL. Oh, ayan, oh, game. Tara, macro. Chain up. Baba. Tagusan nyo ha. May nakasalubong kayo. Tara, Takbo. diretso boy, diretso. Yan oh. Ay, putang ina. Ano tayo nila boy. Macro. Ito, ready, 1 up. Wala na. Damang action. Ito, ready, chain up. Ready, combo. Up. Ready. Angat, 1. Up. Wala na boy, basta wala na, baba na. Sa baba na lang. Base nila. Tara. Miss tayo dito. Tara, macro. Okay, sama ka dyan sa kanila, Nixie, para makagalaw ka maayos. So, chain up. So, pwede mo i-reso yan, yung Aries, to. Ayun, ready combo up. Ready, 1. Up. May naka-B8. Ewan ko, di ako naka-B8. Hindi rin ako. Pero naisip ko Dyan sa side nyo itong IT lahat, eh. Sa likod ako eh. Kaya nga, naisip ko pa. hindi ako Nakancel. pinaisin, eh. Base lang muna lahat. Base lang muna lahat, boy. Kaya tayo dito. Tara, compress party. Easy nyo na yung bagong buhay, ah. Wala mo nang tatakbo, boy. Tara, 3, 2, tara, takbo. Para sabay-sabay tayo. Daming multo talaga, eh, oh. Yan yun na si Judah boy. Para makapagpa-MMR yan. Ito, chin up. Para ma-secure nyo yung top ko. Kanan. Ito, ready, 1. Up. Makakaro, ready, chain. Abante. Dito. Ito, chain up. Slow ko to, ah. Slow ko yan, ah. Slow ko Wala yan. tayo light speed Ay, boy. slow ko. Sige, angat lang. Ready, angat combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy. Isa pa, ready, 1. Up. Wala na, dito na lang. Patay yung +9. Hindi namatay ba eh. Nakatakbo. Uy, nasa Makro. Naliligaw kasi sila eh. Wait lang, si baby nasa baba pa. Wait lang, hintayin natin para sabay-sabay talaga tayo. Hintay lang. Okay, pitik mo MH mo. Ikaw lang inantay namin. Tara, macro. Macro. Ito, ready, 1 up. Wala pa. Multo pa. Pares. Tara, baba tayo. Okay, baba. Kanan. Okay, dito lang. Sa baba lang, bes. Sa baba lang. Tara, MH isa. Tara, 3, 2, 1, terangat. Nakabi pala ako. Angat, ready, combo. Up. tumakas. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, wala na. Puro FS scroller na lang nandyan. Wala na. Go. Off mo na yung autopots mo. Yan yun si Judah dyan. Ito lang, base lang. Time tayo. Antayin tayo dito. Okay, easy nyo lahat, boy. Easy nyo. Compress na lahat, ha. Compress lang. Babs na kayo, boy. Dalihan nyo. Macro ka lang, ha. Wala mo na gagalaw, ha. MS lahat. 3, 2, 1. Tara, galaw tayo, boy. Tara, macro. Macro. Kanan. Okay, macro. Ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Boss yan, besa. Isa pa, ready. Combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Pistig ah, nakareso ka na. Tara. Sige, macro lang muna, boy. Macro lang, ready. 1. Up.
Makro lang, makro lang, makro lang, Resinyo, makro, makro. resinyo. Likod. May tira pa. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Dito lang. Huwag niyo na bulin si Judah Beast. Makunat nga. Makunat yan. Tara, babalik tayo, bay. Tara, makro, babalik tayo, bay. Teka, wala kami MH. Wait lang. Compress. Okay na? Tara, makro. Galaw. Okay na pala eh. Makro. Baba tayo. Nagclassing sa low, ano ba yun? Dito sa lower. Makro. Kanan. Kanan lang ha, kanan lang. Huwag niyo man lang pansinin yan ha. Pestong stig yan eh. Pauwi yan. Sige, i-scoutan ko lang yan. Tara, Emis ha. Makro. Ito, ready one. Up. Makro. Dito. Ready, chain. Up. Yung stig ko, ayun oh. Ready. Slow ko lang ha. Ready, combo. Up. Bubuhayin ka ba yan? Ready one. Up sa likod. Ready, chain. Up. Makro lang. Tanga. Gago, tanga daw. Huwag niyo na trust. Okay, tara na. Galaw na, baby. Mamaya ka. Ganyan. Ano sa PF? Tara. Compress. MH. Kada hinto, rebit. Ang tagal ng duration yan. Makro, ready, combo. Up. Ready, 1. Makro, 1. Up. Okay, dito lang. Yung mga FS nila. Ito, makro. Makro lang, baba lang. Tara, angat tayo ha. 3, 2, tara. Angat kayo, boy. Nakabiya ko ha. Angat kayo. Ready, chain up. Ito, kanan o. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Chain. Up. Isa pa. Ready, combo. Up. Ubus yan, boy. Ready, 1. Up. Ready. IC boy, chain up. Tara na. Balik na kayo pag green, boy. Balik na kayo pag green. Hindi ka namin alam Balik. yun. Sa baba ng map ba yung green? Taas ang red. Okay, nandun din si Nix. Apak lang muna tayo. Hintayin natin sila makalapit. Galaw kayo, boy. Madidisi kayo, bugok. Bugok! Mag-bobs ka! Sige, Madidisi ka. Tara, pasok daw. Ako kaya kayo nadidisi, boy. Makro. Tara, makro. Makro. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy ha. Isa pa, ready. Combo. Dito lang. Ubus na boy. Ubus na sila. Ubus na. Tara, makro ko boy. Makro. Tayo mo yan. Sumasabay sila eh. Party makro ko. Chain. Slow, up. Ready, combo. Up sa likod boy. Ready, chain. Up. Pre, packet na. Ready, angat. 1. Up. Dito lang muna. Dito lang. Walang BA eh. Ready, chain. Up. Wala pa. Ready, combo. Up. Dito lang. Wala tayo MH boy. Ready, 1. Up. Ayun o, inabot na tayo. Ready, combo. Ay, di tayo makagalaw sa ginagawa niyo, bis. Wala na tayo MH eh. Hina niyo tumutok, boy. Galaw. Hindi na BA yung ano. Na-focus sila doon sa bumaba. Yung nasa taas yung mga FS nun. Babalik yun. Okay, base lang boy. Base lang muna. Compress na boy. Sige, MS mo. Meron ka madamil na. Okay, gapang tayo, bes. Gapang tayo. Okay, compress lang. 3, 2, 1, tara, baba tayo. Kaliwa. Daming zombie yung puta. Kaya tuwan-tuwa yung stig eh. Makakaro. Gago. Tuwan-tuwa ito. 1 up. Slow nyo boy. Ready, combo. Up. Reso nyo. Mareres. PK na pala, no? Makakaro. Wala na, naka-preso na yan. Okay lang yan. Makagip lang natin siya ng ganyan. Ito, ready, 1 up. Uy, nice. Cancel. Makaro. Ito, ready, chain up. Abutan lang ha. Kanan. Remis tayo dito ha. Makaro ko lang ha. Ready, 1 up. Yung sky. Okay, MH boy. MH. Ano tayo, mate? Cancel. Na-cancel daw si Madam Milda. Kasi isang FS. Ayun na, babalik na, boy. Wait lang. Nasa likod si baby boy. Gilid kayo. Ready, 1 up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up.
Wala na pre, gusto yan. Wala, wala na, wala Dapat na, ganun. wala na. Wala tayong abutin, boy. May MS na ba lahat? Oo. Compress mga karo ko, boy. Naliligaw kasi. Hindi ko alam bakit. Naka-spam lang yung mga karo ko. Hindi ko binibitawan. Ako nga nalilito mag F1, F2 eh. Dahil naiipit yung alt ko eh. Baba. LS ah. Kanan. Okay, LS muna tayo dito. Tara. 3, 2, 1, tara kanan. Kanan. Okay, kanan. Angat tayo. Angat. Naglasing. Okay, no? Ready. Angat. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay. IC boy after chain na. IC Isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Oh, makara. Baba na boy. Baba na. Ubos na boy. Baba na. LS lang dito, bes. LS lang. LS lang. 3, 2, 1. Tara makro. Makro. Angat balik. Nasa upper tuloy ulit, boy. Balik. Makro. Makro, sige, linis tayo dyan, boy. Oh, linis. Angat na. Sige, mababa pa yun, boy. Angat na. Angat na, kanan. Dito lang, MS tayo dito, Dito lang muna. Rotate nyo camera nyo, boy, Tara, 3, 2, 1, tara, pared, makro. Oh, wala, balik. Nasa loob yata, boy. Kaliwa yan. Kaliwa. Kabila. Ito, ready, 1. 1, up. Ready, combo. Up. Oh, shit. Ready. Patay kami. Chain. Up. Ay, si boy. Isa pa, ready, 1. Wala na. Takbo nyo na. Nakakasiyo ba dyan? Tama ka yan? Wala naman, di ba? Konti lang yata. Hindi ko lang sure. Pero parang wala na yata. Ayun, gago. Nahagip nila JB. Okay, base. Yung mga nabuhay, asan kayo? Wala, patay tayo. Patay lahat. Kala ko may nabuhay. Compress. Miss na, baby. Miss mo na. Tara, galaw. Basta hindi natin lalayo yung MMR, boy. Kaya pa yan. Aga-aga pa eh. May pang mangyayari. Mawawalan sila ng kuryente. Kaliwa. Angat, please. Kanan, pag-angat, kanan. Elis tayo sa bagon, boy. Elis sa bagon. Hinintay natin, saan tayo na? MH 3, 2, 1, tara, galaw. Tamaan kayo? Wala man image siya. Ito, ready chain up. Wala kang MH? Compress ka muna. MH na, boy. Compress ka muna. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw. So, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, isa pa, ready. IC boy, ready, 1. Up. Pakliban niyo sa Iris. Gagong FS yan. Ready, chain up. Bobo ka ba? Makro. Ito, ready, combo. Up. Sila Noxio. Ready, 1. Up. Bobo ka ba, Ready. bulag? Makro, chain. Makro. Meron sa likod meron sa likod. Okay, kita ko. Makro. Ito yung Iris mo na. Ready, slow. Up. Makro. Yan sila dyan, boy. Oo, yan sila dyan. Yan ka dyan. Okay, so muna dyan. Yan yung si Nixie. Makro. Patay kayo kay Dio. Makro. Tunnel. Ito. Portal already, 1. Up. Atras after 1 ready combo. Up. Wag na, boy. Makiklibang kayo. Ang harot nasa unahan, boy. Makiklibang kayo. Pakiklibang kayo nung naka plus 9. Press Ayun, ready chain up. Dito lang. Dito lang, titignan ko lang sa portal, boy. Tignan ko lang muna, wait lang. Ito lang. Naka plus 9, no? Dito lang, MS tayo, boy. MS tayo. Tara, likod, ikot. Nakakara, boy. Kaya mo yan, para maubos sila dyan. Kaya nga. Kanan. Okay, makro. Baba tayo. Baba. Okay, kaliwa, boss. Hindi yata ito tulak.
LS mo na dito nga bay sa puting tights bay. Puting tights bay. Pop tayo. Easy nyo na rin. Easy nyo na rin. Reveal nyo na rin. Tara tawid tayo. Papula. Katusok si Nixie dun. Angat. Ready, one up. Wag na. Yan. Tara, combo. Up. Ready. Chain. Atras muna. Ready, chain. Up. Gago. May naka-BA, boy. Ang combo ni Joda. Makara ko. Tingin kayo makara ko, boy. May andiyan si Tibor eh. Tara, angat. Patay si baby. Makara. Nakapatay natin dyan. Tara, 3. Tuwa, tara, angat. Angat. Ready, combo. Up. Angat. Balik. Ready, 1. Up. Sila ko pa. Ready. Chain. Up. Okay, IC ba? Isa pa. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay. Ubos. IC. Isa pa. Ready. Combo. Up. Nasa sagdan lang kami already, chain. Oh, baba na. Pumasok ba ng pula yung mga kasama natin? Hindi ko alam, boy. 5, 7. Itis agad rin pumasok. Solid, boy! Solid ka, boy! Solid. Mga karaboy. Kanan. Solid mo mag-jogging, Nakabiyay ako, bis, Angat. Okay, ako bala. Ready. Dito lang muna. Ready. 1. Aina mo. 1. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Ang ano yan? IC boy. Ready. 1. Up. Yung pearl, Tara na, ready. Makara. Ito lang. LS muna dito. Harap kasi yun, boy. Galit sa atin yun. Makara. Unahan natin yun. Mukha ba? Makara. Miss muna tayo dito, boy. Damage kami, boy. Wala ako. Ayan. Tama. Laglag sa top ng Steve. Nakabili din ako, bis. Malakanin nga eh. Depende kung kayo makakaila tututok yun. Easy ako. Makara, baba tayo muna tayo. Baba muna tayo. Okay, dito lang. MH Tara, 3 ito. Tara, makara. Lower to line nila, bes. Ayan o. Ito, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay. IC boy, pababa pa. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Sa side ko. IC boy, ready, 1. Up. Ready, combo. Wala na. Gitna kayo kumombo, boy. Sayang. Pinakala ko, bes. Base. Oh, nandito yung stick, oh. Wait lang natin i-press natin, i-press natin. Okay, tara, compress. Emis kagad, bes. Ayun, stick, oh. Ayun, oh. Akro, ready, slow. Up. 1 na lang, boy. Slow ko muna, boy. Naka-slow na yan. Tara. Ready, 1. 1. Up. Abot din, bes. Sakto yan. Sync yan, no? Ready, DOD, up. Makro. Sync. Makro. Yan yun na yun, boy. Yan yun na yun. Tara, baba. Si Maro kaya ganyan. Si Mara yan. Compress. Hindi naman magsasalita yan kasi tira tayo, eh. Kahit si Bogs eh, di naman yun. Hindi rin trash talk, eh. Pinatay. Bawal pala siya patayin. Wala siya patayin, boy. Ewan ko. Okay lang yun. Ito, ready, combo. Up. IC nyo yun ba? Ready, 1. Up. Putang ina nung hero. Ready, chain. Up. IC, boy. IC. Isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ubos nyo na yun, boy, pasok tayo pala. Marami. Wait lang. Go. Wala papasok. Okay. Ako, patay na ako. Madami. Si Lanton. Sila Anton nandun. Galing red. Nakaliban ako dun sa hero, boy. Hindi tumasok yung IC ko. Dito, base. Dali. Ayun, may makikilo. Compress. MH kagad, best. Tara, 3 ito. Tara, galaw. Tara, ready. 1. Up. Huwag ka na mag-portal, beast. Nagpapayamimar nga kami, chain. Up. Takay nila kapatay.
Baba. Diyan nata sa kanan. Kanan. Dito ba kayo hinabol kanina? Wala na yun, tumawid na yun boy. Nandito na yun sa ano to, ready, 1. To, yung stick ko tumakbo. Ready combo, up. Ready, 1. Up. Ready, Yan na nga. chain. Up. Kurap Yan na boy, nga. IC. Tara, baba. Tumakbo na yung Pa-LS stick. nga boy, pa-LS. LS. Tumakbo yung stick dito, sa kanan. Tara, makro. Habulin natin yung boy. Kahit pa paano maidikit natin yung MMR boy. Kanan. Up boy, hindi si ano yan, hindi si Toyota yan. Mm. Kanan. May hirapan siya magpatap dyan. Para zombie. Ito, slow up. Ready, 1. Ito, 1. Up. Hindi pa abot. Ito, balik muna. Okay, balik muna. Tara, dadive natin yung boy. Tara, 3. Compress muna. Emis muna, boy. Emis muna. Tara. Walang emis, oh. Wait lang. Pa-emis muna tayo, boy. Ulitin niya mo na. Tara, baba. Baba. Nakatakbo na. PF, boy. Ito, ready, 1. Up. Problema muna. Tara, dive ka na combo. Up. Ito, kurap, oh. Ready, chain. Up. Gago ka ba? Dadive ka sa amin. IC boy, after chain, ha. Isa pa, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Oh, gago. Dadive kayo sa amin. Kayo. Tara, makro, boy. Makro. Nareso ba si Regine? Hindi. Hindi pa ako ah. Angat. Wait lang ka. Galaw ka lang dyan. Kaliwa. Pasok ang green, Gok. Kaliwa mo. Magapang ka. Dito. Compress. Gray, hinaan mo na yung iPad mo, Gray. Compress. Emits tayo, ha. Okay na? 3, 2, 1, tragalaw. Makrabay. Makra. So, ready, 1. Up. Yung swag, oh. Dito lang, ha. Tawid kabila, boy. Wala papasok. Hindi tayo pumasok. Very slow, ah. Dito. Makro. Ito, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Atras. Boss. Sayang. Okay lang yan. Space. Hindi, that's si baby, boy. Ito, dikit kayo sa akin, boy, ha. Walang mauna, boy. Dikit muna kayo sa akin lahat, best. Dali. Dikit. Kailangan sync na sync sa dex type kasi macro. Ito, already 1. Up. Diba? Para mamatay. Baba. Kanan kayo, boy, ha. Nakadikit si Kobe, ha. Kanan kayo. Makro. Dito sa lower lang. Okay, sa lower lang muna. Image kayo dito. Pitik second image. 3 to, angat. Angat. Kaliwa. Dito nag-classing, boy. Diretso, ha. Oo nga. 1. Up. Hindi abot, may fence, tanga. Napag-1 ako, ha. Makro. Nakapag-1 na, miss, gago. Miss ba? Ito, ready combo. Up. Ready. Chain. Up. IC boy. Isa pa. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Okay, ubos yun sa atin, boy. IC boy. Isa. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Nasa gitna natin. Ready. Chain. Up. Ayun, no. Papasok para mapagkain. Waka lang. Elis kayo. Likod. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, IC boy. Makara. Ready. 1. Combo. Up. Ready. Alam mo, 1. bago pa Up. iisip mo. Hindi, cooldown sa akin, eh. Ready, chain. Up. Cooldown sa akin, bis, eh. Sorry na. IC boy. Isa pa. Ready. Combo. Patay kami ni Dad, ha. Base na kami. Ready. 1. Up. Tara. Balik tayo pula. Wala. Hindi na rin kaya abot, boy. Oo nga. 15 seconds. Tara. Okay, galaw-galaw na lang kayo, boy. Wala pala tayo image. Meron. Tara na, dito na lang tayo.
5, Lalo. 4, Namatay pa ako, Poke, ng inang yan. Nice G. Nice G pa rin, boy. 2-3 kayo. Tangin naman, hindi ako mabot. 1 kill, boy. aray mo. 1 kill, bis. Hindi umabot sa top 10. I-crop mo nga yung ano, Jer. Yung slow natin sa mga problema. Popost ko lang. Crap, gago. Hindi ka ako marunong mag-edit, please. Basta i-discarte mo. Sige lang. Hanapin ko na lang.